Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan sadonyo. Semoga kalian sehat, saya pun sehat. Amin. Bagaimana pada hari ini kita akan mukbang lagi. Sapinggan balanjo. Masakan favoritku, sarden dengan langkang jariang, pakai pagotok jariang mudo. Oke, dan jangan lupa like, komen, dan share, dan subscribe Tanah Liek, semoga maju terus. Oke, saksikan langsung. Oke, makan tu sadonyo. Nasi lai banyak, untuak baduo urang, sapinggan bisa. Tapi ambo lanyapkan surang. Sebelum makan, diusahakan baca bismillah dulu atau doa makan. Makan pakai pagotok jariang mudo ko yo sabana lamak. Ko duo pinggan ko abih mah. Salero ang kadang tu yo nak. Yo lah, nak. Kalau di rantau urang makan sabanyak ko, kalau di kodai nasi, malu awak deh. Kodai larangang aja. Sasuko ati makan nak. Kalau di kodai nasi, awak makan sabanyak iko ko, tabayia 100 mungkin mah. Bu, tambah samba, Bu. Ibu tu dak mananga yo, tantamnyo. Cak ambiak se surang nak. Oke, ini sambalnya langkang jariang sama sarden. Kita butuh cabenya aja, karena enak sekali. Ah, ni syuk. Kalau samba lamak ko yo, banyak nasi abih. Saketek nasi kurang lai. Saketek nasi tu lah kurang lai. Iko tadi yang di ateh pinggan ambo ko duo tekong. Duo tekong ketek tu mah ko. Tambah samba, Bu. Tambah samba. Tapi ko kurang pade sanak, biasonyo kalau pade tu udah banyak makan. Labiah taraso di lingkungan kan kalau pade. Iko tabanyak bana mungkin tadi aponyo. Saus pirang. Kalau iko baru masakan kampuang. Masalahnyo ambo di kampuang. Aha. Ka, caliak lah. Jenis langkang jariangnyo. Hai. Masakan kaduo kesukaan ambo. Yang pertamo tumis lompok. Kalau tumis lompok tu yo bajaso. Lingkungan bagatar yo kan. Kalau ko standar, cuman lamak sih ko. Nanti ado pagatok jariang mudo lo kan. Tu bagaceh ambo tadi, jangan lupa like, share, dan komen, dan subscribe. Itu je ambo minta ni. Ka, ledang. Ledang, maksudnyo standar barasiah kan piriang tabang. Ko ledang. Oke, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.